alzina awe video ni munun ka guci akla ko ci de tawna jamana indem sanu nga don jamana fama di nga don ama be do nga wajulla ko ma ci tana ha e mal to de la ya e jamana min garam go were be don la jango e bita baga dem san were me ma don wala malla ama ala de la ka boda kan e jamana yere karam go bu to dina kene ka ko fona kera comme don la da bu ko bu doy ko dem sani kon ba ta dem sani ke de kuma be ashikana achimuna ita ni na fa fuite ni ven nunchi na fa fuita charni na fa parce que itna sika fere ni charni mani yere ma do flala kaji itna fera charni mani aywa bini yere se ngoma ke fu anganzi mboni ngud karo yede ameni fen num be kalama fembe jamana nga mi nga juguni be wa ko te munun dam ne nabi de na banyana ko bingera malika di wa ma kana allah yuzlimuhum walakin kanu anfusahum yuzlimun e bi ma chama fana be ni video nunun ci ma dowla o mo do werati banyo na maku uma nyesoro di no no ngoto ko daka janka di nyame nga ko kurutu fa dem sen jamay war soro we ko ke ma sikunta do ku bisa ha do mbi we misru matarafa bu wajuli ke ro matarafa bu darsu lame ka do win na fulu sura do yi joro soro mige bu ko be ke na do tara to jamana wona dubaw ni fe wona bu ko be ke amba chama ngalama warti den sen jaman be ba makoya bayre ke walje ba makoya ngana kenemne nuwe ko felan nu zora bu ku nyana ko ay ba ku ala tu yirli ko komi sida video ko tlina video tasribu inde be ga ma chamanze kungum okay ne nous voit mena de ama deliga kuma info a soro video ko imacha nongo ka sabali mo ma chama ko chama na ngwabi tunna ngwabi na ire internet ga ngono kera bina fo kalika shedam ne ko montage bon ko inum bilama montage ni doin ubu famu ka bonyona hali ko gelende mama bi telephone ko jako nyedon yalla je kanye iba doni montage iba doni ayere ni maganza ma famu na dira technicien ma olu ba famu olu ba démonter oroni be kadira oh ya flede ko to kera tungodo be jigilatike kodo manga jamana tungodo be jigilatike kodo ye oh mo bolo te ko bawe de an bolo nu anga nun to ni keleten nuna anga corruption keleten nuna anga famo bo warde dumbi duni ni ngonu ama ko famu ambo wajuli keka ko munun la goshen ni ya me ko makle milliard duru woro dunde ni zira nunun de dunjugo fo itala matika duminike matika adamade mago dunzira fo ite milliard hake munun be shien fama uni fama de ouvert kwa psika ta o srafe ni zira nunun de okay be mugo tugini do tay bina no e parking na we mobili 100 millions bi duru bi oro kadoma ni mi gaya we wa war no mi dundan fra ni ina fanda ni ko fanda ma ko 2 milliards tan makini rebo tunjugo te war tunjugo okay ale te duni ale fili ma kile bi milliards hake mon do ambe war de fili chende do abi do ni ko ni ndara vacances la ndara ninge yabe nyora indaka gele andara ani mso bora kata ka ngotini umbiye tika kata nui Allahu akbar la kaboda backup sa ngani fanda jamanan dobe mino wala furaji kilin sigida kilin mume o mosoro do furaji mwanzin zara ka kuna kata tana kenema de yang beddu nay dongero ni fe ngona yaka afsaka shuda mado jamana war betatan
ana fanga sigi wajuli kanu de ulu de jamana jokkan yere nya da bari nasra na alani ati plomi ati juemi ati jeneke abu warke munye nya da bari mago do lu manchansa ko manchaw adama de reka besoin manchaw halli bi shuenike ka sonyuma joka do akono ka bulfe nyuma mara ka dumini dumadu o era mancha an ga na solution be ga fon ve o te do law abe do ko mun no ende jena mata le war sorode glo mata le war sorode ma chite foi consommateur chite consommer ga de l'omina ok l'omina bi l'omimi boisson machi boisson mina otiko boisson mi nono mina otiko nono mi ali ji mina otiko ji ma akoto be ga sanga wuli ga ta ni tembe goro be kazi buteli tajene ngulo farama inde kede be ga mali pape buteli tajene ngulo farama akembe ka mali fa beteme yoro adebo be yoro ireta don jino jamana were de unde bina dlomiya wa jino de dona dlomina ne ma foi fam itika don chugo shila kom tika ni islam jama bay bitlaka ni akita fa are bo ga kashi ko fa adaka dloso mo fara ma go nyawar adaka cigarette so fara ma go nyawar ka munu be sunguru tikala to war fara ma go nyawar ka economy yele donisha afama fara fandaka ay ala kota waru fara ka ma go nyana ngabani ayo kenyu ma kela wa ni yonje bani nwana fandan jamana am min do lola sankono am min do cigarette la sankono doro ko min fara le flaka mi do la sankono jene ya kela ubi min do jene ya la sankono ni moyo do u yere la ko do ka demba yawla ani ka nyuma yake uni yonje ski no yawla wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun ema ala barakada enywana ni ifla do be bana songo ko de bu kamana gwa dungodo ni hami bishi ndake ala ye laja million ke me dama do dambi bole ika duni ti soma milliard dambi bole ika duni ti soma e ka ma foi soroka ke fuka tuka mo cheka ta lo sanga duma fuka boy ka dimba ala ki fale vale msoni yonti kebe ni ngonu ndela yaw illa man rahimallah jamana chirani ni ngonu ndi jamana be ni ngonu de dinga kono koroke ni hakika u de bugega fi segi gokoy segi ko kira ke manyana mai ikake dinyana mai kake mabarka mai te even war nun do munu na halulu yere a donc barkatila e balma fanda on baka dugulay to maninga mad membe kwa buruju be fendigi odebe malla ah emi fle war filla etlali buruju bela etlali shinji betulla war filaw ango yango do ba fili nyama koro lu tayre fana nyuma do ta koro ko do ba fili sa bar kono sunguru ba do nge to se koro do tayre nyimbe ma malla sa babi nyimbe ma mbe sunguru ba langulu be dona ale be war de fili lu ka wal maka war du lu ka finu kono mbebe malla bon no tachiena domina no bulo bana no bora place la rebena na du ika du wonti ade du go de bitu danga deno ala be mamin labla ma be go mine wa ni herenti dume ebulu abada wa ala kalikai la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi la shadid isri ka ala ka nyangata kono abina mama beni gonu na isri et ni kote kunje ebulu koy
ne ma halaki ka boni ngoyina ni fennu bena halaki ka boybu halati me ko jonge o angi bi to akoni nuna te para yoro ngeli bono ngote ko nadmande membele la ka jaka mesa jona yo fray e ma fi bita jabe diga abeke bitasa nde no kuma foka jate ko aw ya ma tamay atama sara o jeune plan jul do o suru banin jul do no e wele jabe o be du kholo jugoro nyina keru ko mena okay aka sangani ke ka clinique atabana ay to anga hakliski ay to anga ta dondoni je ko ida ini yoroni mi alay bo soro idame mi ngam be ko anga sabali ndaw to ko ida anga dine bambla mi na hotel anga gele ya chama be ya rese mbala de wallahi ebe kana tieni kala bawfle de hali ere min fle hali be forfait min do kulanguluna eko dabla bani ka fara ka imago nyana be fem ke ka ala kuta fone ka ala here min ne ma ne ta ke ka ala kuta ble o bana eko laydu tayire ka shuina ibina barka do yigar sigala sa hadaka man ishtaghala bima la ya'ni fatahu ma ya'ni imanga du ke sugula mina ni sugula wala ikanga sugula mina ubutakida kok mananu uya kanu uma kanu anga dina yoro do ka tiende uya kanu anga kafriere de ubo de kanu kala ini yodi fanga ala ko nyere de dabla ambe aslame mina fanga wala ko o de kadi kafru o be ga teriya samani kafri mundi ana ba ala ku dese an ala kan balu aslame ya cin ala kan fatu di maniya datu ala ka nga dine koloshi ala ka nga dine koloshi ala ka nga dine koloshi ala ka laban man di ama subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk